Sawv daws nyob zoo, hnub no ces rov qab muab cov tshua no thaij coj los tso rau saum huab saum cua kom nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj muam nraug nus tus nyob deb nyob ze nej sawv daws tau pom thiab tau paub yom. Ces kuj muab tus tshua no coj los tham rau saum huab saum cua no kom sawv daws paub. Tus no ces peb Hmoob hu ua tus lauj vag no yom. Tus lauj vag, cov lauj vag no ces yog cov Hmoob laus lawv sib cog, lawv sib cog rau pem tej nyuag qhov noo noo muaj muaj dej tej ces thiaj sib ciaj ntev ntev. Ces cog tau ciaj ntawm tej qhov thaj twg muaj ntawm no ces nws kuj muaj tag li xwb. Ces nim no los Hmoob ua teb tsuag tsuag tshuaj thiab ces lawv kuj muab tsuag tuag tag lawm thiab tshuav tej koog ntawm tej qhov nyuag yeej yog lub hav dej xwb ces thiaj li tshuav li no xwb. Ces kuj muab coj los thaij thaij thiab coj los tham qhia rau sawv daws tsoom niam tsoom txiv nkauj muam nraug nus sawv daws los saib es tsob tshuaj lauj vag no yuav coj los tim tso tsob cev hmab cev nkag ntawd yuav coj los siv kho rau tus txiv neej thiab tus poj niam muaj lub qhov mob rau saum lub cev. Mob hais tseeb yog mob rau ntawm tus txiv neej lub cev thiab tus poj niam lub cev ces yuav muab tsob no coj los kho na yom. Ces kuv kuj twb muab tham tham rau tom ua ntej rau tom YouTube rau tom, kuv twb tso ua ntej rau yav tag los lawm tab sis zaum no kuv ho rov qab mus thaij tau tsob no ces kuv thiaj li muab rov qab tso dua rau nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los saib thiab nws ho zoo li cas thiab ho muab coj los tim ua li cas, ces qhov tim thiab tim zoo li cas rau tus yuav siv tus kuab tshuaj ces kuv twb muab qhia rau tom qhov kuv hais ua ntej ntawd lawm. Zaum no kuv mus thaij tau tsob lauj vag ces kuv kuj thiaj li muab tsob lauj vag no coj los txuas ntxiv rau ntawm tsob cev nkag no rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob tsa nej sawv daws los kawm xyaum thiab sawv daws los ho los pom thiab los ntsia saib tus lauj vag no yuav coj los siv zoo li cas no es tsoom niam tsoom txiv thiab sawv daws ho los caum caum saib ntawm hauv paus no mus ris rau hauv ntsis saib yuav muab tus lauj vag no zoo li cas tiag tiag, yuav coj los cog rau thaj tsam li cas thiaj li ciaj na yom. Tsoom niam tsoom txiv leej twg tsis tau muaj no ces ho nus ho coj los cog na. Tsob lauj vag kuv hais nej na yom, kuv twb tau qhia rau nej me ntsis lawm thiab. Tab sis tsob no ces nws zoo ib yam cov zaub txhais teb tab nws tsis yog na. Tsob no nws tuaj plaub rawv, ces tsob no peb Hmoob hu lauj vag no na yom. Tsob lauj vag no ces nws zoo li no. Kuv twb qhia qhia nej hais tias tsob lauj vag no coj mus nrog rau tsob cev hmab na, ces zoo tshuaj li no na. Ces kuv tuaj hnub no ces kuv kuj tuaj dob tus lauj vag no coj mus rau ib co Hmoob no ces kuv kuj tuaj yos na, muaj ntau kawg pem tej pem tej pom li lub qab, pom nti tej no pem tej ces ntau li ntau xwb na. Ces kuv kuj muab dob ib qho me ntsis xwb, cov niag lauj vag no ces nws nyob nws ntawm no lawv tej laus cog ib zaug lawm ces nws muaj ntau li na. Ces muab lob qho me ntsis li no coj mus siv xwb na. Leej twg nyiam cog no los ho coj cog li xwb xwb. Lauj vag no ces nws zoo kawg li. Cog rau tej hav dej ntawm tej ces yeej muaj ntau, kuv tuaj ntau ntau na. Ces kuv lob tsuag tsuag li no xwb. Ces ntau ntau npaum li no ne yom. Cov lauj vag, kuv muab lob cov lauj vag no tau ib pob npaum no li os. Coj mus rau Hmoob, ces kuv qhia nej lob kom tau txhua txhua li no ces ib ntsis ces kuv coj mus thaij cov ua ntej kuv twb qhia rau nej lawm. Ces muaj ob peb yam, kuv kuj muab lob kom tau ib co no coj mus rau es mam li coj mus nqa mus rau Hmoob. Ntau heev li no. Noog no coob heev li. Txiv npliam no, tsob txiv npliam no siav kawg li no, liab ploog xwb na. Tej saum liab ploog xwb. Liab ploog xwb txiv npliam no. Siav liab ploog xwb. Txiv npliam siav liab ploog xwb. Muaj noog no coob kawg, noog ya no npeeg xwb na. Tsob txiv hmab no kuj noog noj kawg li thiab, siav liab ploog no na. Siav siav no mas noog noj kawg li. Ces noog diab daj noog hav zoov mas noj cov no thiab, txiv zaub kig mas noj heev li. Tsob no ces yog tsob cev nkag cev hmab na yom. Tsob cev hmab es kuv muab qhia qhia rau nej yav tag los ntawd na. Tsob no ces tsob cev hmab ces nej sawv daws los saib thiab los xyaum ntsia tsob cev hmab no kuv twb tso ib zaug rau ua ntej lawm thiab tab sis zaum no ces ho rov qab muab rub los tso dua. Ces nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los ntsia thiab los xyaum tsob no es ntsia coj mus kawm xyaum na yom. Tsob no ces tsob cev hmab. Tsob cev hmab ces zoo li no ne yom. Tuaj mus yos yos hav zoov thiab ces kuv thov txim nej sawv daws es tuaj mus pom dab tsi los kuj thaij thaij nej sawv daws pom thiab ces sawv daws ho los caum caum saib mus ne yom. No ces kuv tuaj mus yos yos pom tej nyuag tshuaj no thiab ces kuv rov qab muab rub qhov duab qub. Tsob no ces yog kuv twb muab tso rau tom YouTube, kuv twb tso ua ntej lawm yom, tab sis kuv ho muab rub rov qab tso dua. Tsam nej tus pom ces ho pom, ho tus nyuam qhuav tshaib pom nej ho tsis tau paub hais tias yog tsob cev nkag cev hmab yog tsob zoo li cas no yom. Tsob cev hmab ces yog tsob no. Ces kuv twb tso los saum qhov kuab tshuaj seb yuav siv ua li cas rau tom ntu ua ntej lawm ces yog leej twg nyuam qhuav tshaib pom no ces nej ho mus tshawb rau tom qub qab ntawm kuv tshooj no tshawb mus tod es nej ho pom qhov kuv tso tso cov tshuaj zoo li no no ces nej thiaj mloog paub hais tias yog kuv qhia li cas rau li cas thiab yuav muab siv rau li cas na yom. Ces ntawm no ces kuv kuj tuaj yos tau tsob niag lauj vag ces kuj muab tso tso rau sawv daws kom paub hais tias tsob lauj vag no coj los tim tso tsob cev hmab cev nkag no es coj los ua tshuaj kho txiv neej thiab poj niam kho li cas no ces kuv kuj muab tso rau li no sawv daws thiaj li tau pom thiab sawv daws ho los kawm xyaum thiab. Es tej me tub me nyuam thiab tej cov niag tsis tau paub tub lag tub lig nyob puag pem tej toj roob tsis tau paub no los nej ho muab coj los kawm xyaum es nej thiaj paub hais tias yog muab tsob no thiab tsob no coj los sib tim ua ke es yuav coj los haus li cas thiab yuav tso li cas no ces nej ho mus tshawb tshawb rau ntawm kuv tshooj kuv twb tso ua ntej lawm thiab. Ces nej muab saib rau es nej thiaj paub hais tias yog tsob no thiab tsob ntawd ces ob tsob lauj vag no thiab tsob cev nkag no yuav muab coj los tim es kho tus tib neeg, ntawm tus txiv neej thiab tus poj niam no ces kuv kuj hais rau nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij Hmoob tsa, nkauj muam nraug nus tus nyob deb nyob ze nej sawv daws tau los pom thiab sawv daws kawm xyaum. Es yog leej twg ho muaj qhov twg ho tsis tau paub thiab xav nug kom paub ntxiv thiab no los nej ho tuaj nug kuv thiab peb ho rov qab sib tham dua mam sib tham sib qhia. Ntawm no ces kuj muaj ob peb tus tshuaj thiab kuj tshuav ib tus, yog saum nroj ntsuab ces kuj tshuav ib tus thiab. Tab sis kuv kuj tsis tau muab tso rau saum no ces kuj thov txim rau nej tsoom tsoom txiv thiab thov rau nej nkauj muam nraug nus thiab, vim yog kuv mus yos tsis muaj thiab tsis tau ces kuv tsis pom qab muab qhov twg los tso rau nej sawv daws pom yom. Ces kuv kuj muab coj los tso li no rau nej sawv daws pom hais tias tsob lauj vag no ces yog tim tsob cev no coj los muab ob tsob no sib tim ces tshuav ib tus thiab. Ces tshuav ib tus no ces kuv yog tau thaum twg no ces kuv rov qab tso txuas ntxiv, ces kuv rov qab muab thaij dua txuas ntxiv mus kom tau ib txoj ntev zog es nej sawv daws ho los kawm xyaum ne yom. Es sawv daws sib nyob zoo.